Amasapen pen in, hitobang phat pha eimusah uva Pa Pathen chu thangvahna kahin pe in, tuni jan in jong Pathen thuthengte ho ana simkhom kit u tin, ana ngaikhom kit u hitin. Tuni jan a ina simdoh diu Lamentation kala bung 5 chang 1 na kon chang 4 chan, chule chang 19 a kona chang 22 chan. Hiche chu tuni jan a ina simkhom diuva kahin deisah ahin tin, thanom tah in ana pang kit mai u hitin, hin sim pan inge kate. Hepina muna dia taona. Chang 1. O Pakai, kachung uva thilsoh hi geldoh temin, vetda kachan nau hi ven lang kholtoh temin. Chang 2. Kanei kagou jouseu gamchom mite achang soh tan, ka in jouseu jong midang achang soh tai. Chang 3. Keiho hi pabei in kaumdoh uvin, chaga kasoh tauve. Kanuteu jong meithai tobang jeng ahitauve. Chang 4. Kadon diu twi man geiya kai kapeh diu ahin, kati diu thing geiya kachoh tho diu ahitai. Chang 19. Hijongle Pakai, nang hi tonsot a lengvaipo jing nahin, nalaltouna jong akhang khanga kidoh jing jeng ahi. Chang 20. Ipi dinga nangin hitichan neisuhmil dehel u hia? Ipi dia hichan geiya neidalhah jeng u hitam? 21. O Pakai, nakoma neipuilut uvin, neisempha uvin, chutile kithahsem mong mong ding kahiuve. Masang laiya bang bangin kahin nikho u hi neisemphat peh tauvin. 22. Ahilouva ahile pungpaiya neipai mong diu ham? Kachung uva thoh le lhela lunghang mong nahitam? Isimdoh u Pathen thutheng, loupina Pathen chang tahen lang, ajeh jouse a dingin Pathen in phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e.